Ngwi pyaw nhtoi rai u ga, Jinghpaw TV shiga lamang kaw na hkap tau la ga ai. Ndai shiga lamang gaw, Jinghpaw mung kata na mabyin masa ni hte Rudi amyu sha mung shawa ni a nsen ni hpe Myitkyina News Channel kawn dam dun sa ma na re. Nbung lam hte laknak kaba hpyen a majaw, mung shawa ni hku nna poi shingra masha hpawng chyawm ai lam galaw ai hpe goi gam na matu, KIA gaw sadi jaw tsun dat ai re. Pyin U Lwin mare kaba makau de hpyen hprawng yen nga ai Jinghpaw mung Manmaw mare kaba na hpyen yen htinggaw 418 gaw malu masha hte hkumhkrang jasang jasen arung arai ni ra nga ai re. Myitkyina mare kaba hpe Cham City hku nna Myen Hpyen Commission kawn tam madun wa ai rai tim, tatut hta gaw lagu lagut kashun ai lam ni shani shagu byin nga ai re hte, mung shawa ni shinglum lam n lu ai lam hpe mung tam dun ya na re. Nbung lam hte laknak kaba hpyen a majaw, mung shawa ni hku nna poi shingra masha hpawng chyawm ai lam galaw ai hpe goi gam na matu, Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpung, KIO KIA shiga magam dap lik hkam, Dukaba Nawku gaw sadi jaw tsun dat ai re. Anhte a Myen mungdan gaw lani hte lani hpyen majan gaw grau laja wa ya mung, ra lata poi galaw na re ai majaw, Myen hpyen gaw mung ga maden la mayu nna, anhte mungchying mungshawa nga ai masha, shara de mung, ten tup nbungli hte bawm jahkrat, rung hte bawm jahkrat, laknak kaba ni kap bang re ai majaw, anhte mungchying mungshawa mung, shiga mung tingnyang madat ra na re. Tinang a dinghku a shimlum lam a matu, shimlum nga hkra re ai, kaduk ni htu da ai zawn re ni, shiga madat ai zawn re ni, sadi maja ai zawn re ni, tingnyang galaw nna, Maren buga kaw mung masha hpawng jaw majaw ai lam ni gaw mai byin ai daram, ndai lam man gaw goi gam ra, hkurang ai poi shingra galaw ai masha hpawng majaw ai ni gaw, mai byin ai ram goi gam ga, ngu nna yawng hpe tsun mayu ai re. Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap KIA Jum Hkang Dai, Sawlawm Muklum, Langse Jamo de, September shata 22 ya shani Myen Hpyen Commission kawn nbungli hte bawm jahkrat gasat nna, ginra masha lahkawng asak si sum wa ai re. Dai sha n-ga, Hpakan ginra de mung, laknak kaba darung hte kap ai majaw, ginra masha ni asak si sum ai lam ni nga taw ai re. Ya aten hta Hpakan ginra, Nawng Lut, Langse, Waimaw Lamyang hpyen man maga hte Manmaw mare kaba ni hta hpyen masa laja nga ai re. Waimaw Lamyang hpyen man maga, Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap KIA hte Myen Hpyen Commission dap ni hpyen masa laja nga ai shata mi daram rai sai rai nna, ya aten du hkra KIA ni dap htingnut mat ai lam n nga ai hpe mung, Dukaba Nawku tsun dan ai kaw na chye lu ai. Myen Hpyen Commission gaw Waimaw Lamyang, Nangzaw Yang mare maga, nbungli, laknak kaba hte kap ai lam ni nga ai sha n-ga, Myen Hpyen Dap gaw ga lam hku hpyen htu ai mung nga ai rai nna, hpyen masa laja nga ai re. Waimaw maga na hpyen masa hte seng nna, Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpung KIO KIA shiga magam dap kawn, September shata hta tang madun wa ai shiga hta, Myen Hpyen Dap gaw KIA bawng hpawng dap ni nga ai Waimaw hpyen man maga de, nbungli, darung, laknak kaba ni hpe n-gun dat nna, laja lana htim gasat nga ai lam chye lu ai. Dai sha n-ga, Manmaw mare kaba de gaw Myen Hpyen Commission maga kawn, nbungli, darung ni hte bawm jahkrat gasat ai lam shani shagu nga ai sha n-ga, mare kaba, lawk, rung kaba maga de mung, Myen hpyen ma ni ga lam hku htu shatut ai lam ni nga ai hpe chye lu ai re. Mandalay Taing Pyin U Lwin mare kaba makau de hpyen hprawng yen nga ai Jinghpaw mung Manmaw mare kaba na hpyen yen htinggaw 418 gaw malu masha hte hkumhkrang jasang jasen arung arai ni ra nga ai lam chye lu ai. N-gu sau dai zawn re malu masha gun rai ni sha n-ga, nba, sut, panep, diban hkawan, hkumhkrang jasan jasen rung rai ni hte, hkamja lam a matu karum kahtau ni ra nga ai lam, hpyen yen ni hpe karum ya nga ai, Dungya Dukha Parahita Ramma Hpung ningbaw Gu Htui gaw tsun ai. ပြင်ဦးလွင်ဘက်မှာ ပြောင်းလာတဲ့လူတွေက အကူအညီအထောက်အပံ့တွေက မရသလောက်ကို ဖြစ်တာပေါ့။ ငလျင်မတိုင်ခင်တုန်းကကျတော့ သူတို့တွေက မန္တလေးမှာ နေကြလေနော်။ မန္တလေးမှာ နေကြတော့ ဒီလိုမျိုး အလှူရှင်အဖွဲ့အစည်းတွေကိုပဲဖြစ်ဖြစ် စာရင်းတွေ ပို့ကြတာပေါ့။ ပို့ကြတဲ့အချိန်မှာ အလှူရှင်အဖွဲ့အစည်းတွေဆိုတာလည်း သူတို့လည်း လုပ်ထုံးလုပ်နည်းတွေနဲ့ အဆင့်ဆင့် ဖြတ်သန်းရသေးလို့ ထင်တယ်နော်။ အလှူပစ္စည်းတွေက မရသေးဘူးလေ။ ဒါပေမဲ့ တကယ်ပေးတဲ့အချိန်ကျတော့ မန္တလေးမှာ မနေကြတော့ဘူးပေါ့။ အများစုက ဒီပြင်ဦးလွင်ဘက်ကို ပြန်ပြောင်းသွား၊ အဲ့လိုမျိုး ပြန်ဖြစ်တာလည်း လွဲချော်မှုတွေလည်း ဖြစ်သွားတာပေါ့။ Ndai laman Manmaw hpyen yen mung shawa ni gaw Pyin U Lwin muklum kata na hpunggi jawng wang, makying jinghku ni hte mare kahtawng ni hkan nta shap nna shanu nga ma ai lam chye lu ai. Nkau htinggaw ni gaw ndai shata hta sha masa lam amyu myu a majaw htawt sit wa ai ni rai nna, law malawng gaw maning December shata hta Mandalay mare kaba de htawt sit wa ai re ai hte, nlang nawn a majaw Pyin U Lwin de bai htawt ra mat ai re ai hpe tsun ai. မန္တလေးကို အရင်ပြောင်းတယ်ပေါ့။ ပြောင်းတော့ မန္တလေးမှာလည်း ငလျင်လှုပ်တော့ အိမ်တွေပြို၊ အဆောင်တွေပျက်ဆိုတော့ ရာသီဥတုလည်း အရမ်းပြင်းထန်တယ်။ ကချင်ပြည်နယ်ဘက်ကလာတဲ့လူတွေနဲ့ မကိုက်ညီဘူးဆိုတော့ ဒီအနီးနား ပြင်ဦးလွင်ဘက်ကို အဲ့လိုမျိုး အလုံးအရင်းနဲ့ ပြန်ပြောင်းကြတယ်ပေါ့။ Dai hpyen yen mung shawa ni gaw maning 2024 ning December shata 4 ya shani byin wa ai Myen Hpyen Kawmashin hte KIA ni a gasap poi a majaw, buga ginra shakram nna hprawng koi yen mat ai ni re. Karum ya ai alu madu ni, shinggyim karum hpung ni, NGO ni hpe mung karum hpyi ai lam hpe tsun ai. Karum jaw mayu ai alu madu ni hku nna, Tungya Dukha Parahita Lungye Aten ningbaw Ku Htui a hpawng hkring dat, 09686967777 de shing n rai, Tungya Dukha Parahita Lungye Aten ngu ai Facebook laika man a Messenger kaw mung matut mahkai mai ai re. Myen Hpyen Kawmashin hte Pyithu Sit Pawng Hpawm Dap ni gaw, Waimaw Kambai Ti lam hte Waimaw Chibwe lam hpe bai madu up hkang lu na matu, n-gun law law hte htim gasat nga ai re. Waimaw Kambai Ti hte Waimaw Jahpwi lam hpe bai ka-up madu lu hkra ngu ai masing kata, Myen Hpyen Kawmashin dap ni gaw Lamyang hpyen man de n-gun kaba hte htim gasat nga ai re hpe maram lu ai lam, Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpung, KIO KIA shiga magam dap kawn ndau da ai shiga kaw na chye lu ai. Myen Hpyen Kawmashin dap hte Pyithu Sit Pawng Hpawm Hpyen Hpung ni gaw, KIA Pawng Hpawm Hpyen Hpung ni nga ai Lamyang hpyen man de shani shagu ngu na daram, lagaw lam hte htu shadut gasat nga ai sha n-ga, nbungli, drone, laknak kaba ni hpe madung n-gun dat gap gasat nga ai lam mung tsun ai. Jet fighter, drone hte bawm jahkrat gasat ai sha n-ga, gasat gala majan byin ai shara grup yin de, Myitkyina hkran maga de kawn mung laknak kaba gap karum ai lam ni nga ai hpe, KIO KIA shiga magam dap a September shata 25 ya shani ndau da ai shiga kaw na chye lu ai. Lamyang hpyen man maga Myen Hpyen Kawmashin, SNA Pyithu Sit, Minze Tan Pyithu Sit Pawng Hpawng dap ni gaw, lagaw lam hte September shata 22 ya jahpawt kawn gasat hpang wa ai rai nna, KIA Pawng Hpawng dap ni ninghkap gasat ai majaw, bai htingnut ai lam ni nga ai hpe mung, September shata 23 ya shani ndau da ai shiga kaw na chye lu ai. Lamyang hpyen man de Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen dap KIA hte Myen Hpyen Kawmashin dap ni hpyen masa laja nga ai shata mi daram rai sai rai nna, ya ten du hkra KIA dap ni htingnup nat ai lam n nga ai hpe mung, du kaba Nawbu tsun dan ai kaw na chye lu ai. Gasat poi kata Waimaw mare kaba na Myen Hpyen Kawmashin a 58 dap hta lai nna, Waimaw Laiza lam na Myen Hpyen Kawmashin a dapdung kaba ni yawng hpe KIA kawn zing madu da sai re hte, Waimaw Washawng lam maga na Sadung Kambai Ti sha n-ga, Jahpwi Sawlaw zawn re ai shara ni hpe mung zing madu da ai re. Muklum 18 nga ai Jinghpaw mung hta Myen Hpyen Kawmashin gaw muklum jahku kaw sha muklum ra lata poi kawmashin hpe hpawng de da ai re. Dai lam ni hpe gaw Myen Hpyen Kawmashin a မြန်မာနိုင်ငံ ပျံသန်း အတွဲ 78 အမှတ် 39 kaw tang madun da ai re. Muklum ra lata poi kawmashin hpung lakying ni hpaw da ai muklum ni gaw Hkawng Lam Hpu, Nawng Mun, Putao, Machyang Baw, Mokau, Mohnyin, Tanai, Myitkyina hte Waimaw muklum ni re. Dai muklum jahku kaw Hkawng Lam Hpu, Nawng Mun, Putao, Mohnyin, Tanai hte Myitkyina ni gaw Myen Hpyen Kawmashin galaw na ra lata poi daw langai kaw lawm ai muklum ni re. Kawmashin hpung lakying karan hpaw da ai nga mai muklum masum kaw gaw ra lata poi hpe galoi shani galaw na ngu hpe n chye shi ai re. Myen Hpyen Kawmashin gaw muklum ra lata poi kawmashin hpung lakying n hpaw da ai muklum ni gaw Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpung, KIO KIA kawn up hkang da ai Chipwi, Sawlaw, Sumpra Bum, Manjai, Nmawk hte Ndang Yang muklum, dai muklum kru mung lawm ai re. Bai nna ya aten hta gasat poi byin nga ai re hte Myen Hpyen Kawmashin kawn sa lang shadang tup n lu up hkang ai Hpakan, Manmaw hte Shwegu muklum ni hta mung muklum ra lata poi kawmashin hpung lakying ni hpe n hpaw da ai re. Myen Hpyen Kawmashin chyawm gaw lai wa sai September shata 15 ya shani Jinghpaw mung kata na KIA up hkang da ai Chipwi muklum, Sawlaw, Sumpra Bum hte Ndang Yang muklum ni hta ra lata poi n galaw byin na re nga nna ndau da ai re. Myitkyina mare kaba hpe Cham City hku nna Myen Hpyen Kawmashin kawn tam dun wa ai rai tim, tatut hta gaw lagu lagut kashun ai lam ni shani shagu byin nga ai re hte, mung shawa ni shinglum lam n lu ai lam hpe mung tam dun ya na re. Lagu lagut kashun ai lam ni asak a matu hkrit tsang hkra galaw ai lam ni a majaw, mung shawa ni shani shagu hkawm sa hkawm wa ai ten hta myit tsang nga ma ai rai nna, September shata ka-ang n du shi ai laman hta sha pyi, lagu lagut kashun ai lam ni law law byin wa ai re. Lagu lagut kashun ai lam ni grai law wa majaw, ndai lam hte seng na myit tsang ai lam gaw grau sawng wa ai. Shawoi gaw 125 sengke sha lagu ai, ya gaw 3 sengke du hkra kashun ai lagu ai. Shinggan de pru hkawm yang, gumhpraw sumbuk pyi nlang gwi ai. masha n nga lam rai yang n gwi sa ai. N tau nga yang pyi zaw la da na she nga ra ai. Myu kata damya mya kashun ai ni jahkring hkring byin law wa ai rai nna, lani mi hta sha lagu dagut kashun ai lam gaw, yawm htum lahkawng lang byin nga ai hpe ginram masha ni tsun dan ai kaw na chye lu ai. Hpung, gumhpraw sumbu sengkye kashun nna, masha asak hpe hkrit tsang hkra galaw ma ai hte, shana sengkye jawn ai ten, nhtu hte shagyeng nna kashun ai majaw, sengkye tawn da nna lagaw lam hkawm wa ra ai masa ni hte mung hkrum nga ai re. September shata nnan daw hta sha, Nawng Nang mare na num ma kaji langai, lahkawng masum mali ya ram mat taw ai kawn, n sa n rawng sai hkum tsawp hpe sha bai mu tam la wa ai re. September shata 8 mung, Myitkyina Awng Nan lawk na, Shwe San Li ja seng kaw, sanat kadun hpai tawn da ai masha nkau gaw, ja rai ni damya mya mat nna, dai shani hta sha Myitkyina Jinghpaw Wang magam mung, damya mya ai mabyin byin wa ai re. September shata 12 mung, Hkimatiri lawk kaw ramma masum hpung kashun ai mabyin byin wa ai re. September shata 14 gaw shata pru hte dap kawng kaw rai lagu ai ni hpe mare masha ni lu rim wa ai re. Lagu lagut kashun ai lam ni law ai majaw, lawk kata kaw mung, uhpung ni hpaw da ra ai rai nna, sengkye jawn taw let mung, shingdu chyam na jahkring hkring yu nna sadi maja let kau ra ai re hpe, Myitkyina ginram masha langai tsun ai. ကိုယ်တိုင်လည်း သတိထားနေရတယ်။ မောင်းရင် အပြင်မထွက်တာပဲ ကောင်းပါတယ်။ ပြီးတော့ စီတဲ့လမ်းပဲသွား၊ နည်းနည်း လူပြတ်တာတို့ ဘာတို့ညာတို့ဆိုရင်က မလွယ်ဘူး။ အဲ့လိုမျိုးတော့ သတိထားရတယ်ကွာ။ ဆိုင်ကယ်စီးနေရင်လည်း ဘက်မှန်နေ ကြည့်နေရတာ၊ လှည့်လှည့်ပြီး ကြည့်နေရတာ၊ အဲ့လိုမျိုးဖြစ်နေတာ။ Lai wa sai shata ni hta na gaw, September shata laman hta sha kashun ai ni hpe mung shawa ni jawm rim lu ai lam ni law law byin wa ai rai nna, rim lu ai masha nkau hpe mung ginram masha ni gaw, ngai lagut re ai ngu laika shakap ya ai hpe, internet laika man kaw mu lu nga ai re. Ginram masha ni jawm rim ai majaw, rim hkrum ai lagut nkau gaw balik dap de du ai hpang, shaprai shangut kau ya na matu hpyi nem ai lam ni nga ai majaw, shaprai kau ya ai mabyin ni mung nga wa ai re hte, nkau shara hkan gaw shawng nnan lang rim hkrum yang, sadi jaw nna bai dat dat ai lam ni mung nga ai hpe chye lu ai. ဟိုက ဘယ်သူမှ ပိတ်ပင်တားဆီးလို့မရတဲ့ အခြေအနေဖြစ်နေတဲ့အခါကျတော့ လူနှစ်ယောက်သုံးယောက်လောက် ယောက်ျားလေးတွေ အဲ့လိုစုပြီဆိုရင်တော့ အမြဲတမ်းလိုလို ကိုယ်တစ်ယောက်တည်း ဖြတ်သွားလို့ရှိရင်တော့ မလုံခြုံတော့ တော်တော်လေးကို ဆိုးတယ်လို့ ပြောရမှာ။ Ya na zawn, Myitkyina mare kaba kaw shim lum lam n nga ai hte lagu lagut kashun ai lam ni jahkring hkring byin nga ai rai tim, Myen Hpyen Commission gaw Myitkyina mare kaba hpe Myanmar mung a manu dan tsawm htap ai mare kaba ngu nna shamying da ai re. September shata hta galaw ai 22 lang na Miwa ASEAN kun rai madun poi CAEXPO hta Myitkyina mare kaba hpe Myanmar mung a manu dan tsawm htap ai mare kaba hku nna sa du madun wa ai re. Rai tim, tsawm htap ai mare kaba hku madun da hkrum ai Myitkyina mare kaba gaw, kaja wa tatut hta tara upade up hkang lam n nga ai hte, shim lum lam a matu myit tsang ra ai shara re. Myitkyina ginram masha ni gaw lagu lagut kashun ai lam ni a majaw, hkawm sa hkawm wa a matu hkrit tsang nga ra ai zawn, Myen Hpyen Commission a mawdaw sangkye laisin rim ai lam ni mung, ginram masha ni a shani shagu hkawm sa hkawm wa lam hpe mayak byin shangun ai mung re. Magam mi de mung, mare kaba a magam mi hkran Waimaw Muklum de majan dingyang byin nga ai re ai hte, Myitkyina myu kata kaw gaw Mabakha dap kawn laknak kaba gap ai lam ni a majaw myit tsang nga ai re. Lai wa sai August shata 24 ya shani myu kata hkrat ai laknak kaba pala a majaw, Rambu lawk na asak 12 ning re ai num ma langai pala hkra nna si sum wa ai re hte, hkra machyi ai masha mung nga wa ai re. Ya na zawn, lagu lagut kashun ai lam, laisin n nga ai mawdaw sangkye rim ai lam ni hte, laknak kaba ni hpe hkrit tsang ra ai zawn, lani hte lani rawt lung ai gun rai manu ni a majaw mung mayak hkrum nga ai re. Hkrat ai de n nga ai gun rai manu rawt lung ai dam ni hte, bungli taw nna ja gumhpraw tam yak ai lam ni hpe ginram masha ni hkrum sha nga ma ai re. Ahkang aya zing ai hpang, Jinghpaw mung a mare kaba daju Myitkyina mare kaba kaw, uhpung nawng, shingna nhtu nhkyi lang nna, rai kashun ai mabyin ni dan dan leng leng byin law wa ai masa ni hpe yu nna masat ga nga yang, Myen Hpyen Commission kawn shamying masat ai manu dan tsawm htap ai mare kaba Charm City ngu ai arawng sadang hte masa lam grai shai nga ai hpe mu mada lu na rai nga ai re. Myitkyina News Channel a TV shiga lamang hpe hkap dat nga ai nu wa hpunau ni yawng, ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga law.